Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'amana bi syahri Ramadan. Asyhadu an la ilaha illallahul karimul mannan wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidu waladi adnan. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin manba'il akwan wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsan salata wa salaman daimaini mutalazimaini ila akhiriz zaman, amma ba'd. Yang sama-sama kita muliakan para habaib Al-Mukarram Al-Habib Dzulqarnain Adz-Dzahir serta putra beliau Al-Mukarram Al-Habib Zain Barakbah, yang juga sama-sama kita muliakan para asatidz, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat jamaah majelis zikir dan ta'lim Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita tadi mendengar syair terakhir tadi yang berkaitan dengan bulan Ramadan, dan itu syair sungguh indah kalau kita mengerti akan makna daripada syair tadi. Tapi juga seandainya kada mengerti makna syair tadi, itu kita rasa cukup untuk memberikan di hati kita akan kerinduan dengan suasana Ramadan. Jangan mendengar syair-syair tadi, kita rasa itu sudah bisa membangkitkan gairah atau semangat dalam menyambut kedatangan bulan Ramadan. Sedikit kita maknai syair nang dibaca tadi. Ramadhanu tajalla wa batasama. Ramadan telah nampak atau selagi akan nampak. Jadi tajalla itu bisa fi'il mudhari, tatajalla, dibuang taknya sebiji. Tapi kalau di arti tajalla itu berarti Ramadannya sudah masuk. Bisa juga di hati sudah datang Ramadan, seakan-akan Ramadan sudah ada, seakan-akan kita membayangkan kita berada dalam suasana indahnya Ramadan. Ramadan telah nampak, wabtasama, dan tersenyum Ramadan. Artinya ini bahasa kinayah, seakan-akan Ramadan yang tersenyum. Karena apa? Karena begitu gembiranya orang-orang beriman dengan menyambut kedatangan Ramadan. Disebutkan dalam sebuah hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Man fariha bidukhuli Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran." Siapa gembira dengan masuknya Ramadan, Allah haramkan jasadnya dibakar api neraka. Jadi kita kalau ada di hati ini timbul rindu dengan Ramadan, rindu dengan suasana Ramadan, dan menjelang datangnya Ramadan hati kita gembira, maka berbahagialah, bersyukurlah kepada Allah. Itu pertanda Allah ingin menjauhkan diri kita dari api nerakanya Allah Subhanahu wa taala.
Tuba lil abdi idza ightanama. Untung besar. Tuba lil abdi. Untung besar bagi seorang hamba. Idza ightanama, apabila dia mengambil keuntungan. Apabila si hamba ini mengambil keuntungan dari kedatangan Ramadan. Kayak apa hendak kada beruntung? Amun orang pintar tuh pasti mengambil kesempatan yang luar biasa demi menghidupkan Ramadan. Karena amal berlipat ganda pahalanya, amal ibadah berlipat ganda pahalanya. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi mengatakan, man hadara majlisal ilmi fi Ramadan kataballahu lahu bi kulli qadamin ibadata sana wa yakun ma'i tahtal arsy. Barang siapa hadir di majelis ilmu selama Ramadan, Allah catat baginya setiap langkah kakinya itu ibadah setahun, dan adalah dia bersama aku dan Nabi di bawah arasy, di bawah naungan arasy-Nya Allah Subhanahu wa taala bersama Nabi. Itu hanya ibadah menuntut ilmu aja, belum ibadah-ibadah lain. Kalau ibadah fardu itu 70 kali lipat, 70 kali lipat berganda dari bulan lain. Kalau ibadah sunat bernilai pahala wajib, bernilai pahala wajib. Dan karena itu di antara amalan yang sangat dianjurkan oleh para sadat Alawiyin, di antaranya Syekh Abu Bakar bin Salim pada Tuan Habib Umar bin Hafidh, dan pada tuan daripada bin Jindan. Ada bin Hafidh, ada bin Jindan. Itu sama, di atasnya itu Syekh Abu Bakar bin Salim. Jadi pacahan Syekh Abu Bakar bin Salim ada bin Hafidh, ada bin Jindan, ada Al-Hamid. Habib Salih bin Muhsin Al-Hamid Tanggul, itu keturunan Syekh Abu Bakar bin Salim. Habib Umar bin Hafidh keturunan Syekh Abu Bakar bin Salim. Ada nang murid Habib Umar nang angkatan pertama, murid pertama Habib Umar di Tarim dari Indonesia, itu diantaranya Habib Munzir Al-Musawa. Di antaranya nang mutarjim sidin Habib Jindan bin Naufal bin Salim bin Jindan. Nah, menerjemahkan ceramah Habib Umar tuh Habib Jindan. Nah, dan Habib Jindan ini punya ading yaitu Habib Ahmad bin Naufal bin Salim bin Jindan. Itu pun juga murid angkatan pertama Habib Umar. Jadi ada Habib Munzir, ada Habib Jindan, ada Habib Ahmad. Itu murid angkatan pertama nang dibawa langsung oleh Habib Umar ke Tarim untuk dididik. Kemudian diatar Habib Umar juga nang maatar ke Indonesia juga. Nah, di antaranya nang bertiga itu Habib Munzir, Habib Jindan, dan Habib Ahmad bin Jindan. Nah, insya Allah hari Jumat ini kita dapat kabar, insya Allah Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan, murid angkatan pertama Habib Umar, ading daripada Habib Jindan, itu akan ke Majelis Bungin di Majelis Dalail Khairat. Nah, sekaligus penutupan sementara Majelis Dalail Khairat. Jadi beliau insya Allah hari Jumat ini datang ke majelis kita. Insya Allah nggak ada perubahan. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi
Di antara amalan yang paling baik di bulan Ramadan itu dari Syekh Abu Bakar bin Salim sahibu Inat, ma'amalkan mengqadha sembahyang 5 waktu di Jumat terakhir bulan Ramadan. Jadi di Jumat terakhir bulan Ramadan. Jadi kadada istilah nang sembahyang qadhaul fawaid nang bila kita sembahyang sunat nang itu ratusan 1000 kali, puluhan tahun kita kada sembahyang tertunaikan dengan hanya manggawi nang sunat. Kadada itu hadisnya palsu itu. Ada amalan nang qadhaul fawaid sembahyang sunat kawa menutupi sembahyang fardu lah. Ini sembahyang wajib nang kita tinggalkan ditutupi dengan hanya sembahyang sunat 2 rakaat. Puluhan tahun kita kada sembahyang hanya dengan 2 rakaat sembahyang qadhaul fawaid tak tutupi kadan itu. Nang dari salafus saleh kita gawi juga mengqadha itu semampu kita bukan nang dengan menggawi nang sunat itu kada kita bahari banyak kada sembahyang. Jadi kita qadha semampu kita di luar daripada kewajiban kita nang lain. Nah, kalaupun kita kada kawa saben hari ini nah di Jumat terakhir barang gawi Jumat terakhir habis sembahyang Jumat gawi sembahyang 5 waktu. Pertama dimulai dengan zuhur dahulu karena waktu Isra Mi'raj zuhur itu sembahyang awal. Jadi sembahyang zuhur 4 rakaat. Untuk zuhur qamat ba'asar. Imba asar berdiri lagi qamat ba maghrib. Imba maghrib berdiri lagi qamat gawi isya. Imba tuntung isya berdiri lagi qamat gawi subuh. Nah itu kalau di Hadramaut itu malahan berjemaah lagi orang, berjemaah lagi menggawi di masjid-masjid Hadramaut. Ini amalan dari Syekh Abu Bakar bin Salim. Babinian gawi di rumah, karena satu sembahyang di bulan Ramadan itu sama dengan 70 kali sembahyang di luar Ramadan. Luar biasa fadilatnya itu. Satu sembahyang fardu kan kita mengqadha fardu tuh. Nilainya sama dengan 70 sembahyang di luar Ramadan. Itu kalau nang fardu. Kalau nang sunat nilainya sama dengan pahala wajib. Kalau nang sunat nilainya sama dengan pahala wajib. Tuba lil abdi idza gtanama, untung besar bagi seorang hamba apabila dia bisa mengambil keuntungan dengan kedatangan Ramadan. Arda maulahu bimal tazama, dia membikin ridha akan Tuhannya. Bimal tazama, dengan menggawi sesuatu yang Tuhan wajibkan atas dia. Kayak sembahyang toh, kayak sembahyang tuh wajib kalau wajib sembahyang 5 waktu. Berjemaahnya pak, bagi lelakian fardu kifayah. Nah, waktu sembahyang waktu bulan Ramadan toh, waktu bulan Ramadan bukan lagi nang 27 derajat dapat ada tambahan. Ada tambahan bonus bagi orang yang menggawi sembahyang berjemaah selama Ramadan, khususnya bagi lelakian Nah pak, ujar Nabi, man dawama 'alal jamaah fi Ramadan a'tahu Allah bi kulli raq'atin madinatan tamla'u min ni'amillah. Siapa mengekali berjamaah selama Ramadan, Allah beri dia setiap rakaatnya itu negeri yang penuh dengan kenikmatan dari Allah Subhanahu wa taala. Sarakaatnya
Jadi rugi orang nang tarawih berhimat tapi subuh kada berjamaah, atau sembahyang isya di rumah hanyar tarawih hanyar turun. Amun begegenalan pahala mana genalnya tarawih berjamaah di rumah lawan tarawih nang di rumah saurangan tapi di rumah nggawinya, apalagi tengah malam lawan tarawih berjamaah di masjid. Mun genalnya pahala apa genal tarawih nang saurangan di rumah itu, karena itu lebih berat lawan nafsu sing kuliran itu. Nang dijaga tuh sembahyang berjamaah tuh nang fardu. Kadang-kadang kita lihat orang-orang di kampung isya di rumah hanyar tulak kalanggar tarawih. Kadang-kadang kita dilihat di kampung tarawih bersemangat tapi subuh kosong langgar, kosong masjid. Mun malam pertama iya aja sudah nang malam ke-10, 20 ada peningkatan, ada kemajuan. Kenapa kemajuan? Nang sab pembelakangan jadi tak muka wah ini. Itu kemajuan bujur nih tuh. Sembahyang isya berjamaah tuh jauh pahalanya lebih besar daripada tarawih. Man shallal isya fi jama'atin faka'annama ahya nisfal lail. Siapa sembahyang isya berjamaah seakan-akan dia beribadah setengah malamanan. Wa man shalla subha fi jama'atin faka'annama ahya al-laila kullah. Siapa sembahyang subuh berjamaah seakan-akan dia menghidupkan semalaman suntuk. Kan jauh kalau tarawih paling sejam 2 jam lah. Kalau satu juz Quran itu misalnya dilewasakan, misalnya ada sawat 2 jam aja. Nang sahajus Quran tuh. Kalau sembahyang subuh satu matanya, tapi pahalanya sama dengan beribadah semalaman suntuk. Itu setiap malam. Bukan hanya Ramadan. Kalau Ramadan 70 kali lipat tuh beganda pahalanya. Jangankan dengan sembahyang isya, jangankan dengan sembahyang subuh nang nyata wajib. Sembahyang tarawih itu dibanding dengan ba'diyah isya aja ganal pahala ba'diyah isya. Ganal pahala sembahyang sunat ba'diyah isya. Apalagi orang yang manggawi ba'diyah isya itu 4 rakaat. Dalam kitab Lubabul Hadits Imam As-Suyuti meriwayatkan barang siapa sembahyang isya, barang siapa sembahyang ba'diyah isya 4 rakaat, paka'an nama adraka lailatul qadar. Siapa sembahyang isya, siapa sembahyang sesudah isya 4 rakaat, maka seakan-akan dia memperdapati Lailatul Qadar, bertamuan Lailatul Qadar bil Masjidil Haram, di Masjid Haram Makkah. Pahalanya tuh ini bagiannya ini kita nih kadang-kadang syaitan itu kada berhasil mencegah kita untuk beribadat, tapi paling tidak dilengahkan kita sehingga nang ganal pahalanya, nang terlebih besar keutamaannya terlewatkan oleh kita. Ba'diyah isya tuh singgenalan pahalanya tuh kita kuler nggawe itu saben malam tuh itu tuh, apalagi Ramadan. Ini tarawih itu kita melawan nafsu kita aja, melatih nafsu yang kulir nih, lalu kita lawan dengan
tarawih banyak menghadap Tuhan, banyak sujud lawan Tuhan. Tapi kalau sebenarnya kalau masalah pahala, kalau masalah keutamaan, jauh lebih besar sembahyang subuh berjamaah, lebih besar sembahyang isya berjamaah, bahkan dengan rawatib. Sembahyang rawatib ba'diyah maghrib, qabliyah zuhur, ba'diyah zuhur, apalagi sembahyang sebelum subuh 2 rakaat, itu ganal pahalanya daripada tarawih. Cuma kita kulir menggawin itu kulir. Ada tarawih ini kenapa? Karena raminya tuh kadang-kadang di kampung tuh. Apalagi tulak beimbai bah rami banar tuh bang. Cowok cewek beimbai ada. Perjanjian pulang. Tubalin nafsi bitaqwaha, untung besar bagi nafsu dengan sebab ketakwaannya. Ramadhanu zamanul barakati, Ramadhan adalah zaman keberkahan. Berkah benar Ramadhan. Apa ngira arti berkah itu? Ziyadatul khairil ilahiyah, bertambah kebaikan Tuhan, bertambah kebaikan Tuhan. Itu orang bahari itu ada nang beduhara menabung 11 bulan tuh nah. 11 bulan kalau dalam seminggu ini menabung 6 hari aja becari itu, seharinya khusus beribadat ya hari Jumat. Karena itu ada kalau ma'asyirat tuh inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa idul mu'minin. Saban Jumat diingatakan inna yaumal jum'ati sayyidul ayyam wa idul mu'minin. Jumat itu penghulu segala hari dan hari rayanya orang beriman. Jadi orang bahari itu 6 hari aja becari, khusus Jumat libur total. Dan kalau orang yakin demi mengagungkan apa yang diagungkan Allah, coba aja yakin pian tutup khusus Jumat itu jangan menggaduhi dunia. 6 hari aja becari raja kipian alahan pada nang seminggu becari. Yakin ya enggak? Matinya ada amalan-amalan nang khusus dibaca hari Jumat itu bila manggawin itu sugih. Saya kira jangan becari berusaha tuh ada usaha zahir, ada usaha batin. Nah usaha batin tuh kebanyakan diandak amalan sugih itu hari Jumat. Di antaranya bila ma'amalakan ya ghaniyu malam Jumat membaca ya ghaniyu 1000 kali sugih. Itu ijazah guru sekumpul tuh. Ya ghaniyu malam Jumat. Sampai sekali aja ya ghaniyu 1000 kali ya ghaniyu sugih malam Jumat. Di antaranya amalan sugih juga hari Jumat juga disuruh membaca napa Allahumma aghnini bifadlika amman siwaka wa bihalalika an haramik. Itu dari Nabi, ijazah guru sekumpul juga. Allahumma aghnini bifadlika amman siwaka wa bihalalika an haramik. Jangan dibalik-balik, jangan dihurufakan karena kita biasanya amman siwak itu paampihan. Ini kada khusus amalan ini tuh kayak itu bacaannya. Allahumma aghnini bifadlika amman siwak. Ya Allah, sugihakan ulun dengan karuniamu amman siwak daripada orang selain engkau.
Artinya kita sugih kita ini lawan Allah. Kita kada perlu orang. Apalagi sampai mengemis mengharap orang. Wa bihalalikan haramik, dan sugihakan dengan nang halal, jauhakan nang haram. Dibaca 70 kali hari Jumat juga. Itu kalau membaca itu dalam seminggu kita akan dapat rezeki la yahtasib. Nang kada kita kira-kira, nang kada kita sangka-sangka. Nah, membaca itu sekali duduk, Allahumma aghnini fadlika amman siwaku bihalalika an haramik. Allahumma aghnini fadlika amman siwaku bihalalika an haramik. Nah, Jumat aja itu juga duduk hari Jumat itu udah belentak lawan Tuhan. Jangan mau urusi dunia, cakak kawa. Mun kawa itu nang saben minggu, ayo kita kada kawa kayak orang nang saben hari menghadap Tuhan. Kita ini nang apa lagi? Kita ini beisi Tuhan nang maha sugih. Kita ini beisi Tuhan nang maha pemurah. Kita ini beisi Tuhan nang maha penyayang. Tuhan kita ini maha pengasih. Sifat Tuhan ini malahan kalau sidin kada diinta sarik. Bila kita ini kada minta sarik. Sarik Tuhan lawan kita. Tuhan paling ketujuh bila kita di mengemis lawan sidin. Tuhan ketujuh bila kita ini mahamba lawan sidin. Tuhan paling ketujuh bila kita ini merasakan kehinaan, keberhajatan, kefakiran hanya lawan sidin. Dan orangnya tahu keadaan kita. Oh, si anu buju bahajat lawan diaku. Keperluannya nang ini, kebutuhannya nang ini, kecukupannya nang ini, apa lagi? Dan orangnya bertawar, man sa'alani a'taituhu, siapa minta lawan aku ku beri. Ud'uni astajib lakum, berdoalah kalian lawan aku, pasti aku kabulakan. Dan kalau di luar Ramadan itu waktunya tuh napa mulai jam 2 malam sampai subuh. Itu di luar Ramadan. Tapi ketika Ramadan 24 jam terbuka pintu rahmat Tuhan. 24 jam terbuka pintu kasih sayang Tuhan. Ayo, nih menyongsong Ramadan ini apa nang kita siapakan? Alangkah ruginya manusia, alangkah ruginya kita kalau di luar Ramadan kita jadi orang baik, ketika masuk Ramadan jadi orang jahat. Kenapa? Waktu di luar Ramadan kada bisa macam-macam. Ketika bulan Ramadan bisa mewarung, ketika Ramadan apa? Nah, bisa digardu main macam-macam. Kisah nang mahadang sahur, mahadang berbuka. Bebiniannya lah jual kisah nang mahadang berbuka. Bawa kumpulan di palatar menguyai orang, menyembeti orang, Ramadan itulah.
Ramadan tahurul arwah, Ramadan zamanul afrah. Ramadan itu tahurul arwah, alat untuk mensucikan roh. Ramadan adalah masa untuk bergembira, berbahagia dengan anugerah-anugerah Tuhan. Nah, sambut Ramadan dengan penuh sukacita. Sambut Ramadan dengan penuh pengharapan. Mudah-mudahan Allah memberikan kita taufik hidayah untuk bisa mengisi Ramadan dengan ibadah, untuk bisa mengisi Ramadan dengan hal-hal yang dikatujui, dicintai, disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu berniat kita dulu, itu berniat. Jadi syair tadi rasakan, bila sudah ada rasa gembira, rasa bahagia, cagaran Ramadan nih, cagaran Ramadan datang nih, syukur benar, berarti itu ada pertanda Allah hendak mendekatkan kita kepadanya. Allah hendak menjauhkan kita daripada api nerakanya. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi malam ini adalah malam tawakuf, artinya malam penutupan sementara majelis malam Kamis. Jadi insya Allah kayaknya kita sambung sesudah Ramadan, karena ada aja pemberitahuannya. Bila kemudian Jumat ini pun majelis tawakuf juga, artinya penutupan sementara. Jadi ini Jumat ini penutupan sementara. Alhamdulillah, insya Allah dihadiri oleh Yang Mulia Al-Mukarram Al-Habib Ahmad bin Naufal bin Jindan dari Jakarta. Kemudian malam Ahad kita insya Allah masih majelis pelajaran kitab fikih dan khasais ummatil Muhammadiyah. Kemudian pagi Ahad zikiran itu masih majelis tawakuf juga, artinya penutupan sementara. Jadi Ahad ini merupakan majelis tawakuf, artinya penutupan sementara selama Ramadan. Ahad ini, dan insya Allah sekaligus karena kita beijazah musafahah, artinya musafahah nang kita bacakan hadis nang ujar Nabi, man safahani au safaha man safahani dakhalal jannah. Barang siapa bersalaman lawan aku atau bersalaman dengan orang yang bersalaman lawan aku sampai kiamat, masuk surga. Nah, mudah-mudahan itu dengan adanya musafahah itu ada terikat antara kita dengan guru-guru kita sampai kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan mudah-mudahan ikatan itu walaupun libur lawas kada akan lepas sampai kita berdapat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nah, jadi lalakian kena langsung lawan kita habis zuhur kita bersalaman kena habis zuhur lalakian. Adapun bebinian kena perantara bini kita. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolehan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman
wa barakatan ya rahim. Berkat kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin, dan juga pada para santri dan santriawati bermohon kepadamu ya Allah, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami, pengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin. Ya Allah, sehatkanlah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya ya Allah, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, baik urusan dunia maupun akhirat, dan kabulkanlah ya Allah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat, juga kepada muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya witru ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akrizna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma ftah alaina wa bal khair wa bal barokat wa ban ni'mat wa barizki wa basehat wa bal kuat wa bal salamat wa bal jannah.